Halo, selamat siang semuanya. Gue hari ini boncos. Jam segini baru 70.000. Biasanya jam segini udah dapat 300 atau 400, tapi sekarang gue baru dapat 70.000. Ya, ini dia teman-teman nih. Gak tahu udah dapat berapa nih. Coba tanya. Lebay, 70 masih bagus gua 60. Oh, ini lebih. Iya, kan 70 aja lebay, gua Lo dapat 60 berapa nih? ngapain? 10.000 aja nggak megang saya. Nggak megang, pegang dong. 10.000 aja nggak megang. Nih kawan-kawan yang nggak tahu siapa nih. Di ujung sana di wajan. Nggak tahu ini nih, kita wawancara ini kawan nih, satu nih. Ini udah dapat berapa nih? Kira-kira 70.000 dua hari. Oh sama dong. Daftarnya IHR saya Baru berapa nih dapat hari ini? Saya udah 400 sama yang kemarin. Oh ya main 100 nih. Berarti 500 nih. Nggak tahu nih kawan-kawan semuanya. Pokoknya sekarang hari ini pada boncos semua. Ini pada nongkrong daripada pada muter-muter ngabisin bensin. ngejar. Udah aja. 60 hari mana Ini yang bisa. begini aja nih. Pada bingung nih. Saya baru 20, rata-rata 400. Oh, ya, nih. Udah deket Ya saya dah, kemarin. sekian Hari Jumat dari juga saya. ketemu 600 lagi rata-rata 400.